Mina kunjalo. Bani? Ndlovu. Yebo Ndlovu. Eh, Unjani uNdlovu ngapha ekhaya? Ekhaya kuseMatopo. Wematopa. Lapha ngiyabona uphuma lapha ke isikhathi sekhona kodwa sokutshisa uvela hlatshwa. Uvela hlatshwa. Vela hlatshwa eh. Eh bakunjani wona? Hayi, angikezwa lutho kodwa. Awukezwa lutho. Ngesibili nje mbe yakuqala. Hayi, ngiyokuqala. Khona uzaphenduka. Usuke eMatopo uzohlatshwa uhamba uhlala edrobheni. Hayi, ngihlalela ngapha eduze ngapha. Oh. Eh, So kodwa bathini ngalo mkhuhlane ukhona nememetheka? Kuba sungcono. Ah, nxa sisho wathi usiba ngcono. Siba ngcono. Kungani athi ungahlatshwa isikhathi sonke lesi usafuna ukubona? Eh, Hayi, usayisaba. Isikhathi sakhona isokade singathi amalayini awamaningi ngale ngapha esikhona. Okay, wena bekhona bokubulawo nga? Ngapha efountain lapha. Oh, eyophawule. Eh. Okay, akula clinic ngale. Hayi, amaklinika azayisibuya ngapha besilande ngale manje sesibe baningi sigcine ilanga litshona. Awuzo ya. Eh, Unkosikazi unga unkosikazi naye khona efountain. Sehlatshiwe. Hayi, yena ubengabuyanga yena. Eh, Yena ubengabuyanga. Oh wena ufuna uqala uhlatshwa ufuna unkosikazi ahlatshwe ufuna ukuthi hayi. Awuyathatha la yena kuthiwa uhamba nemuli nabantwana. Oh, abantwana bangaki? Abantwana ne-4. Okay. Eh. Lokho ogcina. Yiko uncane kogcina. Lokho. Mm. Hayi, kukhona okuncane kunalokho. Okay, bayafunda kodwa. Eh, la bayafunda laba. Ithini school fees? Njengoba kuthiwa zikhwelile. Ah, kusho ukuthi njengoba besitsho ukuthi kuviki loneli khona siyakuzwa ukuthi bakhwela besithi. Eh. So lathi bethi Ngomvulo bayavula abancane. bayavula abancane. Eh, awuna mntwana osesekondari. Hayi. So asebathatha asaqeda. Manje wena nxa ukhala ungakhuthaza abanye ukuthi ukuthi bahlatshwe yini kumbe bangahlatshwa. Ah. Mina ngithi okukhululekileyo zokusitsho engahlatshwa. Eh. Eh. Wena uhlatshwe ukuthi uyafuna kumbe uyesabela ukuthi kuthiwa kwaba lo mthetho wokuthi awugade ozupco awungeni ebhenki awuthini ungahlatshwanga. Hayi. Uvele uhlatshwe ngokufuna kwakho. Ukufuna kwami nje kuphela ukuthi hayi nxa kuyinto eyelaphayo ukwelaphe kuphela. Hayi. So kwambona umuntu ofa ogula nge-COVID Hayi. azakumbona. Hayi. Lo ofe ngayo azakumbona azakuzwe naye. Hayi, akuphongukuzwa kuphela kodwa kanti ngendlela yabe senziwe ngayo yabe singasamboni. Asambona. No Ndlovu siyabonga isikhathi sakho. Hayi, kulungile.